Musi ri tshi kha ḓi vha kha ḽeneḽi fhungo ḽa zwikolo zwa zwino, ri livha kha vhupfiwa ha avho vhe vha ri rumela milaedza kha nomboro yashu ya luṱingo musi ro vhudzisa uri musi zwikolo zwi tshi khou vula matshelo, afho tshiṱangani tshavho vhana vha khou vho ḓilugisela naa u ya tshikoloni. Hai, fhano tshiṱangani zwo dzudzanyea nahone zwi ḓi naka zwithu zwi tshi dzudzanyiwa musi ṅwaha u sathu thoma u itela uri musi ṅwaha u tshi thoma u ḓivhe uri u thoma ngafhi u tshi ya thungo lufhio ngauri wa zwi thoma zwino u fhedzisela u songo tsha ita zwo fhelelaho zwa sia na vhana vha si tsha vha na pfanelo dzoṱhe dzo fhelelaho nda ya nduna. Ngafha kha nṋe zwoṱhe zwo luga, mutukana o lugela u ya tshikoloni, yunifomo yo luga, zwoṱhe zwishumiswa zwa tshikoloni zwo luga, o tou lindela ḽa matshelo fhedzi ḽi tshi tsha, u tou ri ḽi tsha lini a humela tshikoloni kha murole wa phanḓa mutukana wanga. Ndaa. Nṋe tshiṱangani tshanga zwithu zwoṱhe zwo luga, ṅwana o ndela tshikolo tshi tshi vula matshelo a kone u ya tshikoloni, ngeno nṋe sa mubebi na nṋe ndo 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 no luga tshoṱhe, yunifomo ya ṅwana yo no ḓi luga tshoṱhe, stationary zwoṱhe zwi hone, ro to lindela ḓuvha ḽa matshelo ṅwana a tshi ya tshikoloni.